Hecho. Pausa botón. Hola, ¿cómo están? Para mis suscriptores de el canal Accesibilidad y Tutoriales y Entretenimiento de Telegram. En esta vez les traigo como un tutorial de cómo extraer los sonidos del sistema de un teléfono. Como tonos de notificaciones, tonos de llamada, cuando haces clic, cuando se te descarga el teléfono y todos esos. Bueno, vamos allá. Pantalla apagada. Ay, espérame. 10 y 13 a 0 horas. M. 0. Pausa botón. Pantalla de inicio 10 y 5 4. Notificación de Start. Sicarios alarma. Perdón, es que aquí tengo a la Alexa, es esta. Pídele a Alexa. A la premise. Con un acceso directo, pero bueno, a eso no venimos. Nos vamos al cajón de aplicaciones, aquí lo voy a buscar. Premise. Ringo. Simple Radio. La voz de Sueira. Blocktis. Cajón de aplicaciones. El Blocktis, luego lo enseñaré en otro tutorial. Es una VPN que funciona muy bien para bloquear los anuncios, pero bueno. Para eso vamos a instalar una aplicación que tengo aquí. Aplicaciones. Play AdWord. Administrador de archivos. La aplicación se llama Administrador de Archivos. Vamos a entrar. Administrador de archivo. Botón. Nueva función de pantalla. Modo oscuro. Cambie su preferencia en armario oculto. Botón. Botón. Abrir cajón de navegación. Como yo ya le di los permisos y todo eso, pues ya me lleva al inicio. Vamos a picarle en más opciones porque tenemos que ir a algo. Vamos a más opciones. Administrador de archivo. Buscar. Más opciones. Aquí vamos a buscar ajustes. Información. Ajustes. Administrador de archivos. Ahora vamos a buscar un botoncito que dice ocultar archivos del sistema. Notificación de navegar arriba. Notificación de archivo grande casilla. Notificación. Ocultar archivos del sistema casilla. Ver ajuste. Ocultar archivos del sistema casilla de verificación marcada. Esta está marcada. Vamos a desmarcarla. Sin marcar. Ok, ya. Vamos a picarle atrás a nuestro dispositivo. Administrador de archivos. Ahora vamos donde dice almacenamiento interno. Abrir, buscar, más categoría, botón. 0 imágenes, 0 videos. 0 videos, 272 música, 7 comprimido. 7 comprimido. 7, a ver, espérenme Signal tantito. Messenger, J, Signal, Huawei, Huawei Mate, Samsung Galaxy, tonos para botón. Estos son los tonos de Samsung, pero estos no son míos, son de un grupo de WhatsApp. 15 aplicaciones. Dice 15 aplicaciones, no sé por qué, pero en realidad tengo 84 aplicaciones, creo. 1 documentos, 5 descargas, 1 recientes. Vamos a picarle donde dice almacenamiento interno. Almacenamiento interno. Aquí está. Vamos a buscar un botoncito que está sin etiquetar a un ladito de... Abrir, busque, más botón, raíz. Sí está con etiquetado, creo. Bueno, no sé para otros, pero conmigo está etiquetado. Vamos a picarle aquí, raíz. Aquí está. Vamos a buscar una carpeta que dice System. Dice System. Storage 28 de data 20 prelo mn act 20 preload 28 de agosto perdón. Act sys 28 etc root 8 cache System vendor system esvin system 31 de diciembre. Aquí está. Vamos a buscar a otra. Perdón, vamos a buscar otra carpeta que se llama Media. Private App 8 Contain Spin 31 USR TTS TE31 TTS 31 T Save 31 se va a llamar de diciembre Media. de 2000 Media 31 Aquí está. de Vamos a seleccionar una carpeta que se llama Audio. LCD Density Incomplete con LC Shutdown Water Pro Whiteboard Audio Bot Media Bot Audio 31 de diciembre de 2008 7 en punto AM 3 elementos. Aquí están. Botón, audio, media, audio, bot, UI 31, ringtones 30, notifications, botón. Esas son. La de UI es la de cuando haces clic, cuando apagas el teléfono y todo eso, pues. Y la de ringtones son los tonos de llamada.
y la que dice notification son sonidos de notificaciones. Bueno, entonces, en este caso lo que voy a hacer es seleccionar el audio, lo que Abrir dice cajón de audio. almacén, búsqueda más opción, botón, raíz, system, media, botón, audio 31, whitebox, audio 31 de diciembre, botón. La de audio vamos a mantenerla presionado. Audio 31. Espérenme. Casilla de verificación marcada. Ya está marcada. Vamos a buscar un botón que está sin etiquetar hasta el final de esto. Audio 30, media, system, raíz, botón, más opción, búsqueda, almacenamiento, abrir cajón de imagen, botón, imagen, icono de insignia de menú. Aquí vamos a picarle. Mover a, Vamos a picarle donde dice copiar. copiar en, No se les ocurra picarle donde dice mover, porque si le pican en mover se va a quitar la carpeta del sistema y lamentablemente ya no sonará cuando hagan clic, cuando apaguen el teléfono, cuando se descargue y todo eso. Se va a quedar, va a sonar, simplemente que ya no van a sonar ningún sonido. agregar a favoritos, crear acceso directo, comprimir, Aquí cambiar nombre, a nada le vamos a mover, información, solamente copiar a. mover a, copiar en, Aquí, copiar en dice. copiar en, Nueva notificación de administrador de archivos audio. Se ha copiado y se puede pegar. Vamos a copiarlo en un lugar. copiar en, acceso directo de carpeta actual, almacenamiento interno, Vamos a almacenamiento, sitio de buscar red, otra cosa. almacenamiento en red, sitio, cancelar botón, copia, acceso directo, carpeta actual, almacenamiento Le interno, vamos a picar almacenamiento interno. aceptar punto aptoide 18, punto config 2 Aquí voy a del buscar la 22, carpeta 4, de... punto data storage, espérame. punto strong, punto facet, punto files, punto free music, punto gurreco, punto master, punto movie, punto cprivat, punto utsystem, punto video source, android 10 de android web, angelic apk extractor pro 29 de apk Le voy a editor mover a la 28 carpeta de agosto del 22, Easy 8 Voice y 14, Recorder. página 6. No lo vayan a mover al almacenamiento interno, Backups 20, porque al momento de que 22, 1 y 38, termine página esto les 6. voy a decir algo. Carlos T. DCI, Diego Plus, Download, Easy Voice Recorder 29 de agosto. Si no tienen la Easy Voice Recorder, la pueden mover a otra carpeta que no vayan a eliminar. Aceptar botón. Presión Easy Voice Recorder. Card. Raíz. Botón. Raíz. Easy Voice Recorder. Raíz. Raíz. Botón. Botón. Copiar. Aceptar. Cancel. Copiar en. Aceptar botón. Le vamos a picar en aceptar. Pegando. Nueva notificación de administrador de archivos pegando. Botón. Barra inferior tic.org. LCD Density TXT 31 de Shutdown QM Shutdown W. Listo, ahora nos vamos a ir atrás de todo esto. 2008 7 en punto AM 186. Abre admin bus marca botón 0 imagen 0 3 7 comprimir 385 música. Ya subió ahora. Más opciones. Ahora vamos a botón. hacer lo siguiente. ¿Por qué les decía que no movieran ese archivo en el puro almacenamiento? Por lo siguiente. Porque tenemos que ocultar los archivos del sistema nuevamente. Y como estos audios son del sistema, eso se va a quitar. Borrar historial de bus. Invitar a amigos. Notificar error. Ajustes. Ajustes de nuevo. Ocultar archivos del sistema. Casilla de verificación sin marcar. Esto lo vamos a marcar nuevamente. Marcada. Listo, ya se ocultaron todos los archivos del sistema. Aunque vayamos a almacenamiento interno no va a estar. Oigan ustedes mismos. Administrar, armario, transferencia, papelera de analizador, 100 almacenamiento, 100 recientes, 3 descargas, 100 almacenamiento. Y ahora ya no hay nada del sistema. Boot más bot es botón. SnapTube 28 DCIM Pauli Rinto DCIM 25 de agosto del 22 Picture App Easy Voice Recorder 29 Easy Voice Scar Raíz botón Raíz bot audio mi grabación audio 29 de agosto del 22 10 y 21 AM 3 elementos. Y aquí están los audios del sistema. Mi grabación 1 MP3 29 de agosto. Abrir Ahora cajón de aplicaciones. vamos a cerrar el administrador de archivos. Reciente. Abrir. Cerrar.
Administrador, pantalla de inicio 1 de 1. Y ahora vamos a gestor de archivos más para hacer en un archivo comprimido esto y compartirlo a WhatsApp. La blog disk, cajón de aplicaciones. Aplicaciones. Gestor de archivos más. Audiolab, Gmail, gestor de archivos más. Aquí está. Gestor de archivos más almacenamiento principal 19.4 GB. Vamos a la Easy Voice Recorder para hacer la carpetita esta que el archivo comprimido, perdón. Easy Voice Recorder. Ya. Mi grabación, audio 3 elementos 29 de Aquí está audio. Selected item audio 3. Ahora vamos a cambiarle a picarlo donde dice más, ver más. Mover, eliminar, ver más. Y lo vamos a buscar el botoncito que dice comprimir. Añadir, comprimir. Aquí está. Comprimir. Mostrando, comprimir. Audio cuadro de edición. Este es el audio. Punto zip. Y luego Cancelar, punto zip. aceptar botón. Bueno, vamos a picarle aquí. Comprimir. El teclado es ocultar botón. Y está comprimiendo. Comprimiendo. 35 puntos de Pikitap OGG. De Media Preview. Gestor de archivos más. Listo. Seleccionar. Abrir el cajón. Mi grabación. Nueva 1M, notificación de seleccionar WhatsApp. botón. WhatsApp, 4 mensajes de 2 chats. Y ahora oigan cómo dice. Mi select audio zip 10.86 megabyte 29 audio zip 10. Audio zip 10. Audio zip. Selected item audio zip. Seleccionar. Ahora vamos botón. a picarle donde dice ver más nuevamente para compartir. Mover, eliminar, ver más, compartir, Compartir. gestor de archivos más, compartir vía, con WhatsApp, WhatsApp, en bus tecnología para Tecnología. seleccionar, No, mejor no, perdón. oficina Luego de lo comparto a 503. Voy a marcar este número que no voy a dejar que se diga por privacidad de esa persona. Y pues ahora lo vamos a compartir. Botón. WhatsApp. Botón de ¿Están marcar viendo? bajo, 10 C reproducir C 10 40 45 Espérame que cargue todo. audio barra 7 8 90 100. Listo. Navegar hacia Ahora arriba, aquí está botón. el audio que acabo de compartir. Emojis botón. Audio zip 11 megabyte zip. WhatsApp. Mi Android Access. Tecnología. WhatsApp. Reciente. Gestor de select. Mi grabación 1. Select. Audio zip 10.86 mega. Seleccionar botón. Este que dice audio zip es los archivos del sistema. Pero lo hice en un archivo zip para, por ejemplo, si borro esta carpeta de los audios, puedo descomprimirlo y usarla de nuevo. Por ejemplo, para hacer temas de sonido con Gesu y todo eso. Abrir gestor de análisis de almas. Descargas 85.8 megabytes. 5. JDG Adguard APK3 sin confirmar 727.998 download 11.98 megabytes sin confirmar botón sin confirmar seleccionar sin confirmar 727.998 download 11.98 megabyte 29 de agosto de 2022 sin seleccionar mover eliminar mover a la carpeta 0 archivo 1 tamaño 12 megabytes gestor de abrir 5 selección JDGAM select AdWord APK botón selección Espérame, también voy a borrar el AdWord. Mover renombrar eliminar mover a la gestor de archivos más. Listo. Descargas 35. Nueva Imágenes 0 notificación de Telegram, amistad y amor 3. Carlos DJ mensaje de voz. Listo. Ya terminamos. Audio 41.9 megabytes. 414. Voy a tener que borrar audios ahorita. Pantalla de inicio 1 de 1. Grabadora de grabador hecho botón.
Y pues hasta aquí finaliza este tutorial de cómo extraer los audios del sistema de un teléfono. Recuerden, háganlo muy bien para que no vaya a tener errores su teléfono. Hasta pronto.